namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Leah, of course, nam theta khela leyo hosi ngoma Mr. Post. Loyi nga ta hi king link, of course, na Benny Mayengani the president, and also Rocket Live News. Yeah, so Rocket News Live, of course, va fika va kombisa ku hoy ku ta ku ri karhi ku, of course, kha ku ta event ya vona tanihileswi mi swi vona kwalano hi ti 19 ta April. Le of course event ya kona yi nga ta kha yi endliwa a Dangwini Lifestyle Resort. As you can see, a yi blind ndhawu ya kona, as you can see it's proper, like yi biwini a swi hundla sweswo, yi biwini swinene tanihileswi mi swi vona kwalano. So event leyi, of course, yi ta kha yi endliwa ka Makuleke. So it's basically after vo Malamulele ve ri xigalo tsikota mi fambisa swiharhi tlhelo mi ku sesa le mani. So Makuleke yi kwala ndzeni ku vhevhe u tirha mepe masiku lama, munhu i tirhisa mepe mani, munhu ta yi kuma ndhawu liya yi le kusuhana na le Dangwini kwala, tanihileswi na hi ndhawu yi vongo hi le Dangwini, so hi le ndhawu yo kwala ya le kwala. Wona mhaka leyiwa. So ku ndleka karhi Master T, what are you talking about? So ku na mhaka la. So loko ni mi tlherisa ndzhaku, of course, ka lembe ra 2023 hi fike hi vona, of course, Rocket Live, of course, va fika va rhamba hosi ngoma Mr. Post eka event ya vona. Wona mhaka leyi mi nga ma hleketela Mr. Post a nga fika a performa that iconic performance a ku ri 2023. Even then loko se hi fika hi jika hi ka 2024 hi fika hi vona Rocket Live, of course, ka December vhele va fika va rhamba Benny Mayengani the president. Na ku suka yena xinyimpa but mina as Master T veni hi basa loko no guys, Mr. Post i rhambiwe hi 2023. So sweswi ku rhambiwe ka 2024 fuku ku rhambiwa Benny Mayengani, so swi make sense ku vu fika va cincana. Ma yi vona mhaka leyiwa. And I remember I ended up a vlog surrounding this matter. Ya mabukelo ni khona ku ka Rocket lowo kha va cincacinca. However, eka number 2025 yi suka kusuka there is a problem, because ka event leyi taku ya Rockets ya April hi fike hi vona va fika va tsala ku Benny Mayengani the president va vekela gwaju. It means is confirmed va nga va hakeri na deposit manjeni va ku 19 April 2025 Rocket Easter Music Festival, as you can see kwalano. So this basically means ku sweswiwa this time around ku tlhe ku rhamba Benny Mayengani. So he was invited in December, even then a tlha a invitiwa kambe April. So swi fika swi cause a huge problem. A ni kha ni fambisa ti-comments mi ta mi kha mi ti hlaya tin'wana, ta ni kha ni famba nyana a little bit slow. So swi fika swi endla a problem because ni vone various Mr. Post fans se va kwatini swinene hi timhaka ta swona. So na mina as Master T loko se ni la ku va feka this match, loko ku ri sweswi a ni fike ni hi langutisa from ni va ni ri fan ya hosi ngoma Mr. Post, na mina a swi ta ni kwatisa swinene ku why Benny Mayengani a tlha a repeat-iwa again. Why ni vula so? Because a ni ma swi ku inani Rockets munhu loyi nga n'wi teka ku i fika a tekiwa as neutral, because tanihileswi mi swi vona ku i endla swa proper, like swa mahunguhungu and stuff like that. It's basically more like Master T. So loko na mina no fika ni endla an event lembe leri ni fika ni teka Benny Mayengani, ka next event ni ta expect ku ni fika ni teka Mr. Post. Vona mhaka leyiwa hi swin'wana swa swilo leswi mi kuma ku swi va kha swi ndlisa swona and stuff like that. If ni nga fika ni ndlisa sweswo ku ta fika ku va problem va ta ku Master T i bust. Vona mhaka leyi. So hi laha ka situation hi nga fika ka yona, because ni vone even various comments va kha va kombisa ku Rockets News Live show a nga va a ri captured hi ku sweswo a ku expect-iwa ku i fika a invite hosi ngoma Mr. Post. So ya tika swinene mhaka leyiwa, ya tika swinene. Maybe ku na sweswi hi nga swi langutisa already. Ya tika guys, ya tika. So mina as Master T loko ni tshama hansi ni kha ni languta both events, liya hosi ngoma Mr. Post na liya ka Malamulele leyi, hinkwato ti komba ti fambe kahle na loko khe hi langutisa in terms of crowd ti komba ti fambe kahle. Yeah, ku Velvet Stadium nga stadium xi nga xi create illusion yo a ku nga talangi, but in overall a ku tele. Both events loko ni langutisa ti fambe kahle hinkwato. So sweswi ku na a huge problem yaleyo. Tanihileswi mi swi vonaka ku very is captured. Na mhaka leyi, so i mhaka yo tika swinene,
mina a ni tivi mina I don't know so swiloko hi swa fika ndise swona sweswi this time around va teka hosi ko Miss the Post vona mhaka leyi a rezi swa ku maybe December i ta teka na hosi ko Miss the Post I guess so I guess leswi alava ku swi ku swi endla sweswo ni vona ku va kha ku history will repeat itself guys a ku tele ka malamulele mi fike mi langutisa swi like in terms of ndhawu leswi yi nga tshamisa swo stadium xi open so ko dyi open area so vona mhaka leyi but loko hi khe hi languta hi ndhawu yo fana na resort ku na swilo swi landeni la so in most cases swi nga fika swi create illusion yo ku tele ngopfu ka resort swi simple ngopfu ku yi tata so vanhu a va ri stadium loko vo fika va nghena ka resort guys a ku ta chavisa ngopfu a ku ta chavisa because a va ri wide so mi kuma ku va henda na around half ya ground and stuff like that ku ya tlhela so swi fika swi endla illusion yo a ku nga tala ngopfu but a ku tele in terms of ku tala hayi a ku tele mhaka nkulu yo yaleyo this time around ku tlhela ku vuyisiwa again Ben Mayengani the president so hey guys ya tika yona ya tika mhaka yaleyo so a redzi maybe ku hi yena swi swi vonisaka swona ni twina ku maybe Ben Mayengani a nga a na makete ya le henhla tanihileswi mi swi twaka na leswi gaga xa tshama khawo loko Ben Mayengani va na makete ya le henhla ka all the artists ya ka Gaza maybe na i langute swo fana sweswo hi nga va ku ndlisa sweswo and obviously loko u langutisa ka malamulelo ku ndhawu leyi maswaku yi kulukumba a nga va a generate more money compared to the other event ya 2023 so a redzi maybe yo vona ku generate more money loko na Ben Mayengani ku nga ka swin'wana swilo leswi nga fika swi humelele ka malamulele le compared to the other event loko na osongo Mr Post maybe swin'wana swi nga swi langutisaka hi yena hi ku loko munhu a za a repetisiwa guys ku na a reason manitwisanyana a nga ta tlhela a vuya kambe Ben Mayengani loko se of course se hi tlhe hi analyze mhaka fele swi endla ku ri timhaka ngopfu ta sweswo ku hi yena loko a languta makete wena mhaka leyi ku loko a languta makete twini na ku Ben Mayengani yena nga kota ku va a generate more money ma vona mhaka ko so ye leswi mhaka yi nga tshamisa swona sweswo a redzi to swi ti-comments ku busy blunt swi festa hosi ngombe the Post kwatini ku lo ku tikini hi leswo loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi teka subscribe kombela xitokofela la hina xitokofela la ka Gaza se xi tele xitokofela lexi hina hi nga na xona xa ku hi xavela na ti-humesi leswi swi mbelana swo hakeleriwa leswi swa mabodhele yo hi nga xavela mali ya swi mbelana swi hakeriwa ku va na nghonyi leyitsongo ni yiye ku katete yi ka yi yile ku endla ti-booking yi yile ku faka deposit se n'wina hi ku mi n'wana se mi nghonyama deposit ya n'wina mi nyika 20 plus 20 2,000 yi right a ni le mikatini vana va hakeli sweswo ntsena se hi lava ta gigi na hina hi December Magaza day fane swi nga ya Magaza day ta mi phula na va mi vulavula hi magayisa mi lava vanhu va mi jajajaja ku mina mali ale leya president hi nga hi la ku dya xitokofelela tinqambi yena xitokofeleni lava ka magayisa hi tsandza hi mali ya mi khomisa xibaka xa ndhawu mi tisa na maphepha hi khomisa xibakani na maphepha ya swona loko hi tsandzeka ku hetisa settlement hi siya movha number 1 mi swi vona ku rhanga phata nga chipanga a ni tani swa switokofela mi ri va mi buka mi va mi vitana ka malamulele ni cina xiso lexi xi na timali hala ntlhaveni xi tlhe xi ku hemfu a ni nghena kambe nghena xi ni hakela ku a yi se xani hlamari va za ku ni tirhisa munhu